Uria na hinaholongan itu hata, tapuji ma debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, dohoto di parbadia, naong paluason hita mamulus tahun 2025 naong salpui, jalanang mangleon tahun 2026 tu hita. Sialani pasaton nami ma, sian parhalado AKBP Bandung Repermanda, Ramai Tamandok. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Pardengkan basa do Jahoba di saluhutna. Jala di linggomi asini rohana do jadi-jadian na sudena. Ihami ma Jehovah marite hitelas ni roha. Robe mahami jumlah marite hitelolok. Langit do tanoon, amen. Audo alpa, audo omega. Bonana dohot ujungna ninna Tuhani. Na adong dohot naong adokian, dohot naro, pargugu na sumurung. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mata. Ale tuat debata, sian asini rohamdo ubain sahat hami tu tahun na baruon. Hodo na mangaramoti hami di bagasa tahun na salpui. Sai asi maroham, sai unang tulak kami nuaing. Sai dongani mahami di bagasa tahun na baruon. Pasu-pasu hami rodiaka ulaun nadenggan, nahu ulahami marhite-hite goarmo. Alai gumodang pasu-pasu om mahatam na badiai tu rohanami. Asa gabe nai baru rohanami. Asa tarpamasuko hami tu banua gijang di hasusudani bohal nami. Amin. Di pasada amahi akan aporseyai di rahutan di holong di Kristusi mai hete poinai. Las rohamen dehon ma holong iradot tiba sauduran hitana porseyai di Tuhata Yesusi. Tangio kamu mapatik ni debata di hita sadarion, imana tersurat di pesalmen biddu 37 ayat 37. Songonom madidok, sai matahon na lidangi, jala bereng natigori, ai sai hadameo do ujung ni halak si songoni, ido sahat ni patiki. Atong rap mangidogogo mahita sia tua debata lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale tua debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Au talusaku debataku ratung mahila audisi marna
dosa nang ulang nasa yailaun hutang harajuman basa ni Tuhan Yesus nasailaun dang di baloson oh Tuhaku engkau hardaki sai di palambas horohamu marnida pangalahoki. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale tua debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Di bahini sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangaso kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangaso kami tujulum. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gudang dosa nami maradapun keluarga nami. Hurak kolong rohanami akan namar keluarga. Namarianakon dohot marnatoras. Gudang dosa nami di ulaun nami. Jot-jot kami manibil sian asini roham. Daku ulahami ulaun nang tugas nami dohot denggan. Dingolu parhurion nami pe. Godang nahurang ale Tuhan. Tarlumobi di masa-masa situasi di tikion. Olo gabe lebba. Jala tarlala pami pasahaton tanggung jawab nami. Songon parbue haporsion nami. Jala di tahun nasalpu. Tung matcetak kasdo. Ditogu-togu hami marhite iduk ni huriam. 5 tahun transformasi. Tuhamu baun. Sai dihirim hodong ulu nami toktong marhamu baun ganuk tiki. Alani i sai urupi mahami. Marhite hamu baun ni roha. Pikiran pangalaho nang pabahenan. Boy gabe tiruon tuaka dongan nami. Nang ngulu na merkeluarga be. Marhite iduk ni huriam. Di guari 5 tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Sai urupi hami akan atoras. Laho mangkarikoton ngulu partodion. Tuaka yanakon nami. Anggiat lamatoras nasida. Jala margogo mangadopi akka galubang ningolu. Dang muramad dele ala niaka hamaolon. Songoni nang secara huria. Marhite nama parate-atehon akka huria narikot si topangan. Sian huriam HKBP Bandung Reformandaon. 5 persiapan huria HKBP Lembang. Persiapan huria HKBP Sumedang. Songoni nang pos parmingguon HKBP Indramayu Kota. Alani urupi mahami. Asa terus menyala pakobasyon nami. Parhalado nang ruas ni huriam nasa resoton. Asalam hebang harajau muarhite huriam HKBP. Jala homa na marsangap di saluhut nei. Molo tungpe hurang sikop. Marpamuati maroham ali Tuhan. Gudang dosa nami maradupon na humaliang nami. Tung unang maadong permainan manang naramun songon si Esau na sumeahon sahala siyahaan alani si panganos sada.
Ido sahatna martua maka natumangio nata ni debata jala nau peupsa. Amin. Masih lelean akatau roh di ujung nasogot. Oh Jesus lehon parohaun nanai tung maringot di halalau di hariki uhud manimbang ujungi. Di hudud hodoh saki paida-idau manang adong barbueni nani ulam diau api jojot tarhirim ho barbuei dangoloro. Taha tidakko maha porseau tei songon nahina tidakko nidongata saha porseau disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di dewata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni dewata jahuba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang soha bubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubonotoru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho namate au porsea dito di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panialak Kristen akka na badia doho dihasesan ni dosa doho diatai nama dok mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate doho diangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi puji-pujian sian kor inahanna.
Sunggul-sunggul tu hita ruas di Huria na parjolo di hari Minggu tanggal 4 Januari 2026 di Huriata masuk do parmingguon songon nasomal ima pukul 7.30 pukul 10 dot 10.30 napaduahon di Batu Padotong nuaeng di pos Indramayu pakubasion di awal tahun imana niulun ni Amang Padita Agus Yahan Sekretaris Distrik Jala Amang Situa TJ Simangusong songon Parageda sian Huriata songon ima sunggul-sunggul dihita salhutna nuaeng masuk mahita manginang tu acara Mandokata naparjolo ima Mandokata selamat tahun baru mewakili ruas sian seksi perempuan nungga di Pilit Naking inang Pangaribuan. Tu hamu amanami Padita si daurup dohot keluarga, tu hamu amanami Padita sormin dohot keluarga, tu sude perhalado pertohonan dohot calon perhalado sekeluarga, dohot tu hita sude ruas amanami inanami do napo sebulung rodi dak danak. Selamat tahun baru madihita. Maliate maditu hatat le ala dileo do dihita hai pasa saat tu mamulus setahun 5 tahun masuk kita tu tahun 2026. Maliate maditu hatta sailam ditabai tu hatta madihita pasu-pasu madalani tahun 2026 aka nahurang hipas lam di pahipas hate asalam marlas ni roha hita mabege hatani debata menambah iman di hita tu sude aka rencana do program ni Huriata boy terlaksana ala hapor syauta dangalani gogotta dangalani pabayana napal malotta ala itu di bege Tuhani mab aka rencana nauli di Huriata nate mauleate madihita reformanda masih hawalongan horasma. Mula tema di nang Pangaribuan nuaeng pinasahap ma partikian mewakili paralado ima sia namang situa ganda sirahit. Marilah amang inang kita melangkah bersama. Akhir kata, atas nama Paralado HKBP Bandung Reformanda, kami mengucapkan selamat tahun baru 2026. Selamat tahun baru. Tuhan memberkati, shalom, salam marhasiha holongan. Amin. Sungguh mau ucapan selamat tahun baru siap kita saluhutna. Waeng maredeta sia buku ede nomor 672. Tenggodang si tutu ulahon buatong di pasahat Tuhan tatuhu dangadong betiki madalem batahe ngo
Damai di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti jala mangarajai. Roha nang pikiran muna beganup marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang anggi pinaribot na halongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Pasaton nami ma sian panggulan goktiki rabot keluarga soalnya dengan parhaladu tu hita saluhutna kamang do tinang. Selamat tahun baru madita salutna. Laos selamat datang diaka mana tahu aka pangarato teh anak ni Huriaon. Naro laos rap marminggu dihita di bagasan tikion jala selamat marparsoran di tonga-tongani Huriata. Tong matuhata nang masu manang tung sadi hari pe mulak tuaka bagas tabi akamang do tinang ate jala namang ramoti hita. Amang do tinang obar tu turpuk jamita di hita ima sian poda manang Amsal bidutulu ayat sadaro di 1 ayat onom marhiti topik debata patigor dalanmu Allah yang meluruskan jalanmu. Sokonom madidok hata ni debata dihita alea naha say unang halupakon poda na siya nau say diraduti roham maakatonakku ay tabanido diho gajang ni hari-hari dohot taon ni ngolum dohot dame say unang mataluson sian roham habasaon dohot hasitongan korukon tagunan akai turkungmu jala suraton akai bahen parningotan ni roham jadi dapotan asini roha dohot pangatusio nadinggan ho maradupon debata dohot jolma marhaposan tujahuba maho sian nasa roham jala unang marpangusadean ho tu pikrammu sadiri sa ibana matadda ni dinasa dalammu asa ibana patigor aka dalanmu ima saat ni hata ni debata bolo bahasa Indonesia nakin no ngatung adong disi amang dot inang ate amang dot inang adong dotong nahukutip hami sian jamita ni opui say dong padita kami memang adong dotong di almanak ta sa di ben jamita ni opui dangi alai si patasi di rohakko ngereng ruas ni huria memang apalagi mulung ngasanga modum jam 2 jam tul dangi apalagi 1 jam 4 dungi hola maca almanak ma ulu na binering atau mau dokodok na kan memang dipanggului do hatan dibatai maritin na ijahal manaki dangi alai si patan na roha basi roha mulak ahar tu nakin ay madah inakan ay ngareng sia na ngat sungon tebu nakin modum istirahat ala ni pabor itu na musia tokan abang do tinang nang napo sebelum na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Ketika kita memasuki tahun 2026 tentu berbagai perasaan yang boleh muncul di bagasan rohata, di bagasan derita. Boido sebagai bentuk sukacita, boido sebagai bentuk rasa syukur, tahalason ala diramoti didongani jadi diloas sita tolhas tu tahun naik baru ala taboto perdalanan partikian napi nasahan di debata sepanjang tahun 2025 bukanlah sebuah perjalanan yang singkat jala meragam do nabui masa nata adopi nata alami di tonga-tonga ninguluta yakin au malah perjalanan 2025 adong dohya nomor saya teh halusna pasti adong daun nahya marsa teh halusna pasti aledak kola sa di si adong dolas ni roha teh halusna ay mak ay mau torinahan na mangalusi gudangin na ba mau liate mak mau linahan na mamandok kotor gudang ate lapatan na songonima pardalanan kehidupan ngulut talen yang berengota makamang dotinang molo opui mandokon di alamanaki kasih dan penyertaan Tuhan yang tidak pernah menua
Dungi tak bau nami kasih dan pengertian Tuhan yang tidak pernah basi. Jala hobar tu padokan ni hata ni bata. Kasih Allah selalu baru setiap hari. Tidak setiap hari ya kamang dotinang. Itu berarti kasih Allah itu tidak mengenal seperti makanan namang dotinang. Dengi, adong masana, masa expired nah. Nah, apalagi matongon ahadogorna. Natal songonon dengi, dungi tabere akaroti dot akan asing. Ai nong sotung gabi, nong expired dan gabi pasu-pasu alai, gabi mabuan parsahiton. Kemudian kita bisa melihat, oh ini jangan lagi. Nah kita melihat bahwa penyertaan Tuhan di bagasan kehidupan dot ngeluta ketika mengantarkan kita tahun 2000, maka kita mengatakan bahwa kasihnya itu tidak pernah habis. Kasihnya itu tidak pernah luntur. Alaihot manoktong menyertai mandongan hita di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dotinang. Alai di balik lasni roha sukacita, boy dora muncul ragam niaka kekhawatiran nate. Bahwa itu ngolukku, bahwa itu usahaku, ada apa maksudnya he? Bahwa itu hai pason, bahwa itu dana lemah gudang, apa songonana so dibuat dope naneng calon permain kan neng, madang lemah gudang, bahwa dang dibuat dope naneng calon hela, dot akan asing, ulaun dungi pekerjaan akayanak kon apalagi mamulopola pitor di pasang tadi. Olan telepon tanya ko bapa tanya ko noma usahan waing sedang dalam kondisi nasongonon ni namuseng dengi. Nah, sudah naik di bagasan kehidupan dot ngunut tale dipaingot mahita kamang dot tinang dot apa sebulung. Satu hal mari te padoan bahwa Tuhan akan menyertai kita. Bahwa kasih Allah penyertaan Tuhan itu tidak pernah habis limitnya. Dan tidak akan pernah terhalang marhite manang dia di bagasan perdalan kehidupan dot nguluta, tetapi dia selalu beserta dan bersama dengan kita yang bisa membuat kita boleh bersuka cita jalabui marlasni roha. Dia maroa kamang dotinang. Dungi di dokma sian sudut hapor syota. Ketika kita tiba di tahun yang baru, kita diundang untuk mensyukuri kehidupan yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Baru halak naman syukur ya kamang dotinang. Baru halak namar madok moliate itu di bata. Dakya halak madok moliate le marungutungu tadi. Arong teh songoni teh? Iyo. Nah pasti dang. Artinya kita mengatakan bahwa sesungguhnya dalam perjalanan kehidupan kita, lihatlah selalu pekerjaan Tuhan. Ida hamuma cara kerja di debata yang kadang kala di luar dari apa yang kita pikirkan. Walau menurut secara hasil maut tak mungkin dohono tanunga mentok, dan adong be solusi, dan adong be jalan keluar. Alai dungi Roma debata mengurupi kita, mengalun solusi jalan keluar di luar dari apa yang kita pikirkan dan apa yang kita duga. Dungi berengot sama kamang dotinang bahwa tidak ada yang kebetulan. Amin. Bah, amang dotinang napa sebulung. Adong do menurut kamu teh na kebetulan teh mau di luas sida tol hasu tahun 2026. Tidak ada yang kebetulan. Tadi saya pikir salpu pas rotot dong tujebu dungi Roma buah-buah marujungulu tanggal 20 teh 20 lu marujungulu keluarga dungi borhat mah keluarga sianinang borhat matusan ahamai dokon opat inganan ni na di UKI haopat sa marisi sudi lapatan na diju di bata marujung ngulu dengi tidak sampai kepada tahun yang baru, tetapi ketika Tuhan menyampaikan kita ke tahun yang baru itu bukanlah sebuah kebetulan. Adong na pinangido ni debata, adong na disakapi debata yang diinginkan oleh Allah, yang harus kita kerjakan, maka dengan demikian kita harus terus mencari, menggumulinya, amang inang dan napo sebulung. Dak songon na disurati pitor jadiate. Tapi dalam perjalanan kehidupan kita terus menelusuri, bergumul apa yang diinginkan oleh Tuhan. Ketika menghantarkan saya sampai tiba di tahun 2026. Ahadu na pinang ino debata
Tu pardita sida uruk pergumulaku mai menggumulina. Aledak kalau songo pardita, songo ruas pe, songo parhalado pe. Ketika di loas tol hasu tahun 2006, dungi kita sama-sama bertanya, apa yang diinginkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita? Apa yang diinginkan oleh Tuhan di tengah-tengah pekerjaan kita? Apa yang dimaui oleh Tuhan, diinginkan oleh Tuhan yang harus kita lakukan di tengah-tengah lingkungan kita, di sekitar kita, di tempat kita tinggal, doa akan asing, maka kemudian kita berjuang terus untuk boleh menemukan kehendak dan kemauan Allah, maka kemudian didonakin Allah meluruskan jalanmu. Dan gabe melenceng, ale sebaliknya justru diluas debata untuk boleh diluruskan dan kita mempertanyakan kepada Dia yang mempercayakan waktu dan kesempatan itu di bagasan kehidupan dot ngeluta. Amang dot tinang, boido halak mamereng, waktu itu hanya menjadi sesuatu yang biasa-biasa saja. Ale boido halak memaknainya bahwa ketika Tuhan memberikan itu, menganugerahkan itu, maka dia harus mempertanggungjawabkannya. Allah mempercayakan dan Allah akan menuntut pertanggungjawaban taringotu partikian napi nasahat ni debata di tengah-tengah ni kehidupan dohot nguluta. Taingot dopia kamang do tinang dia nasal puju masuk kita tu ujung tahun parhuriaon. Somalna aka guar-guar ni ruas ni nama rujungulu di Jahaon dengi sianu dengan umur sekian mereka sudah selesai, tapi tidak dengan kita yang masih dianugerahkan Tuhan kesempatan, waktu, napas kehidupan dot akan asing. Alani bohado hita di bagasan kehidupan dot nguruta bisa hadir, boleh menjadi penolong, penghibur, marado penakadongata ketika yang berduka, ketika yang mengalami kesusahan, ketika yang mengalami kesulitan di bagasan kehidupan dot ngolu ni akadongata, maka kemudian kita hadir di bagasan nah. Dungin apa dua akon mulai masuk kita 7 tahun parhuriaon di paingot mahita kamang dot tinang bahwa hidup ini adalah anugerah. Hidup ini bukan prestasi. Hidup ini bukan menyatakan tentang kehebatan saya sehingga bisa tiba sampai dengan di tahun 2026. Manang habur juokku, manang siat diriku, daung. Tapi hidup ini adalah anugerah. Itu salah satu dia teh. Hidup ini adalah hidup. Memang boleh mangedehonedei batungin nama tabuna teh. Nah, sasitongna ketika kesempatan amang do tinang napa sebulung bereng peluangi terus di setiap saat dan di setiap waktu. Ketika kesempatan, maka lihatlah itu bagaimana kita boleh mempergunakan dengan sebaik-baiknya. Ketika kita imani hidup ini adalah anugerah dan pemberian yang berharga dari Allah di dalam kehidupan kita. Alani molotabereng do bahwa penyertaan di batas seharusnya mengajak kita di poin apa tuduhon. Dia marwah, jangan jalani kehidupan ini dengan penuh rasa takut. Jangan jalani kehidupan ini dengan penuh rasa kecemasan akan masa depan kita, pekerjaan kita, tetapi yakinilah dengan penyertaan Allah dalam kehidupan dot ngeluta, maka akan memampukan kita, menguatkan kita melewati di setiap tantangan, rintangan nata alami di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Ido alanido husukuna budari, arong do siak kita na menghadapi tantangan halusna, adong. Tangi, so tatagami, so tadugai, habe boido datang dengan sendirinya menghampiri kita. Ale bere kamu mah, berarti perasaanmu namang do tinang napo sebulung, puju menghadapi tantangan itehe. Wah, olora tong parukilon tantangani mabai kita gay marukila deh. Olora tantangani mabai kita gawe tahuton. Olora tantangani mabai kita gawe digohi biar. Bohado tutu. Mampukah melewati itu semua? Mampukah kita melaluinya? Tetapi puji Tuhan dengan pertolongan dohot pangurupion nasian nebata laho mangurupi madongan hita di tonga-tongan kehidupan dohot nguluta dia ma nabui tabain dohot taula.
Alain dohonota makaman tahun baru bukanlah halaman yang kosong untuk kita isi dengan sesuka hati kita. Tetapi sebaliknya izinkanlah Allah untuk menulis dan mengisi lembaran demi lembaran perjalanan kehidupan kita kamangdo tinang. Ahadona pinangidona naik kota ulahon. Ahadona pinangidona yang harus kita kerjakan dalam perjalanan kehidupan kita. Dan kita mulai dari start pada hari ini. Dengan 1 Januari 2026. Kemudian pasti kita sudah memiliki rencana. Bahasa naposo mandokon resolusi nanti. Onma. 1, 2, 3, 4 sebagai wujud nyata yang akan dicapai, yang ingin dicapai, yang ingin diraih, yang ingin diperjuangkan. Aledang marlapata nih molo holan di atas kertas moloso berjuang laho mewujudkan nih. Moloso berjuang laho mengerjakan apa yang mungkin menjadi tekadnya, apa yang mungkin menjadi kerinduannya, apa yang mungkin menjadi apa yang dia harapkan di bagasan kehidupan dohot nguluna akamang dotinang. Alani mari libatkan Tuhan untuk mengisi dalam setiap lembaran demi lembaran dalam perjalanan kehidupan kita. Dia mah yang diinginkan Tuhan, dituliskan oleh Tuhan dalam perjalanan kehidupan kita. Dia mah yang dimau oleh Tuhan, yang harus kita lakukan dari kerjakan dalam lembaran demi lembaran dalam perjalanan kehidupan kita, sehingga dengan demikian kita boleh melangkah seperti apa yang diinginkan dan dimaui oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan dot ngeluta. Amang dotinang tahun ini oleh pimpinan HKBP Mangguari disebut dengan pengajaran iman di tengah keluarga. Disi dari ayat 1 sampai 3, Allah yang menyertai hati bukan sekedar langkah kita. Dalam tradisi Ibrani, hati manang lev di Guari bukan hanya tempat perasaan, tetapi seluruh eksistensi, tempat Allah bersemayam, tempat keputusan moral dan kasih bertemu di dalamnya. Ketika Tuhan meminta menjaga hati, itu berarti ajakan untuk menjaga relasi kita dengan Allah setiap saat dan setiap waktu. Alani amang dotinang mau diingatkan bagi kita, jadikanlah hanya Tuhan menjadi penguasa tunggal di bagasan kehidupan, di bagasan derita. Bagaimana ketika dia berkuasa, bohado ujuibana menguasai, maka kemudian kita tidak mengizinkan yang lain untuk menguasai hati dan pikiran kita, tetapi mengizinkan Allah itu untuk menguasai hati dan pikiran kita. Marhite dia mai, marhite nata jalo hatan di bata. Maceta bua mang dotinang. Bolo panurat amsal nakin, marhite ulak majuhita. Sian awal didok nakin disi, sian ayat sada. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku. Buadon boleh bagi hamuak kamang dotinang. Ale anaha, saya unang halupahon, udah nasian, ahu. Ahadun taida sian amang dotinang. Ada relasi, ada hubungan, ada kedekatan. Ibarat seperti orang tua dengan anak ninna. Debata tujol mai. Relasi yang terbangun marhite padohan, hai anakku janganlah engkau melupakan ajaranku. Ada hubungan nama ceuli, nama cerenggan, seperti natoras maradopon anak konna. Pasti do berbeda hasil namang dotinang. Meluadong halak memudai di bagasan muruk-muruk. Dohot adong na memudai di bagasan hai anakku. Dia do tabu tehe. Napar julu mang padua hotehe. Napar dua honate. Allah di bagasan kelembutan. Allah di bagasan sentuhan kedekatan. Kupikir idora na budari na terjadi ate. Itu teh. Ya, suatu ngadong dakbo tarong mandokon akhirna adong natangis. Ulu belun nai. Air mata buaya deh sugut ngelupa kamu sing lakon ya. Dakar songnya teh. Manang gabi adong na gabi muruk-muruk teh. Adong teh
ngoton. Tapi belajarlah dari seperti apa yang dikatakan oleh penulis kitab Amsal. Kita menemukan sesuatu yang begitu luar biasa. Marhitena dibangun di bagasan hubungan nama ceuli, hubungan nama ceringgan, marhite padohan, hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku. Bagaimana kita boleh menanamkan satunya antara ajaran yang kita sampaikan dengan sikap kita, ajaran dengan perbuatan kita. Molo dibereng do ajaran tai amang do tinang padohat tai a, ape pangalaho be buat tehe. Ngadang sinkron betong dangi, ngadang pas be, dang menyatu be, dungi do honon nama, bapak aja torin nate. Dang bapak aja sih ras masuk nadangi, dalam arti pangalaho do masuk na, bapak aja begini, namanya nggak deh. Marang mama aja begini, ala saya didoain na kan, ape pangalahona pambayanana bertolak belakang. Nah, tentu bah protes mah belagi da nuai na julu do mandokon dang marani songonia deh. Ai dia na dok natora sikot do. Ulu. Ada sonari coba mah. Badaung. Tenga malo beda lagi laho mamere kita kamang do tinang. Laho mamereng pangalahota pampahenata. Maka kemudian ketika ajakan, hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku. Dalam setiap sikap kita, dalam setiap perilaku kita, dalam setiap tindakan kita, alani buhado hita kamang do tinang, ketika mengizinkan Allah boleh menjadi penguasa tunggal dalam hati kita, dalam diri kita, dan kemudian bagaimana kita mewariskan itu kepada anak-anak kita di tonga-tonga ini pada nungulosida, dugi gabe sada, persiajar nauli maya kamang do tinang. Dibereng mai, dia mati mai, dungi gabi adong ma penilaian na begitu luar biasa. Nunga parjolo HP bapakku do tomakku mangulako na idok ni hatani debata. Ternyata itulah mengandung kebenaran, maka saya juga sebagai anak untuk boleh mengikuti, untuk boleh melakukan dan mengerjakannya. Napa dua akon namang do tinang. Opui mabayad di si imana parjolo nakin do opui dungi napa dua akon. Allah membentuk jalan di tengah kelokan hidup. Menarik, molopola di dok nakin amang do tinang. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu. Dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Ahadu naboi dapot kita sianya kamang do tinang. Bahwa akal budi kita, pengertian kita, adalah terbatas adanya. Dang boy menjangkau sude, dang boy menjangkau semua kamang do tinang. Alani ketika kita hanya mengandalkan pikiran kita, akal budi kita, ketika mentok amang do tinang, dungi gabi sumurut majadina. Alemolo di dok dosona lima nakin, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan mengajak kita untuk boleh bersandar kepada Tuhan saja, kepada Tuhan semata. Tak ingat mah bahwa Allah juga hadir di setiap kelokan hidup kita. Allah juga hadir di setiap tantangan kita. Allah juga hadir di setiap rintangan, di setiap pergumulan kita. Akamang do tinang sebagai orang yang percaya. Tak ingat mah Allah itu tidak lepas tangan, apalagi sampai dengan cuci tangan. Tetapi dia menyertai. Dia bukan pasif hanya menunggu di garis akhir, di garis finish. Tapi bagaimana dia terus menyertai, berjalan bersama kita. Atar sarupa masungon kobari, Yesus surat mardalen dohot, danak. Sonang nai, tabunai, pardalen na songoni amang doti nangate. Nah, songoni manang kita di bagasan kehidupan dohot ngulutah. Ingatlah dia tidak menunggu hanya di garis finish, dia tidak hanya menunggu selesai, tapi dia berjalan bersama dengan kita dari sejak awal. Dari sejak kita dilahirkan di tengah-tengah dunia ini sampai dengan akhir hidup kita amang dot inang. Alani buhado kita nang mengadupi kelokan hidup, kita tidak berhenti. Karena apa? Karena menyadari akan pertolongannya di tengah-tengah kehidupan penuta. Jangan-jangan kelokan hidup itu adalah karena hati kita disebutkan tadi tidak lurus, tidak sejalan seperti yang diinginkan oleh Tuhan. Karena itu
Dia ingin menata ulang, meluruskan jalan kita, meluruskan kehidupan kita, sehingga dengan demikian kita boleh tetap setia, boleh tetap berjalan seperti yang diinginkan oleh Tuhan. Lugin dapat dulu namang dotinang, napi nasaat nyopui sian ayat opat, sesuai dengan tahun ini, tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, Allah yang mengubah rumah kita menjadi tempat damai, sian ayat opat. Lihatlah bagaimana disebutkan di ayat 4, maka engkau akan mendapat kasih dan penghargaan dalam pandangan Allah serta manusia. Relasi yang baik, relasi yang indah, relasi yang intens dengan Allah, maka selalu berbuahkan relasi dengan sesama juga. Relasi nadenggan, relasi nama ceulido debata maka menghasilkan hubungan relasi nama ceuli rap do dongata kamang dotinang. Ketimpangan terhadap relasi dengan Allah, maka dengan demikian juga pasti akan berdampak kepada relasi kita terhadap sesama. Maka bagaimana kita diingatkan di tengah-tengah kehidupan kita bahwa spiritualitas sejati tidak pernah terpisah dari hubungan kemanusiaan, hubungan kita dengan sesama. Maka kemudian kita mau diingatkan juga melalui tahun 2026 pengajaran iman di tengah-tengah keluarga, kita diingatkan baiklah rumah bukan sekedar menjadi tempat tinggal, tetapi merupakan sekolah iman pertama. Soalnya yang situ tanakin. Disima marsiajar martangiang, disima marsiajar bersyukur, disima marsiajar hidup saling mengasihi, saling menyayangi, saling mendukung, saling mensupport, saling menopang satu dengan yang lain, maka kemudian betul-betul menjadikan rumah itu menjadi tempat pengajaran iman. Taikot memang dotinang, ujahan ni taunon adalah Ulangan 6 ayat 4. Tabereng jo Ulangan 6 ayat 4. Ado teh didok di situ ya. Dang dibuat Alkitab na. Molo dang dibuat Alkitab na bahapi na ate. Itu teh. Alin nang ibay makuling suara na teh. Oke. Molo sebuan hujaha madihita ate. Didok songonon. Ayat 4 rodi 1 ayat 7. Dengarlah hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini, haruslah engkau perhatikan. Dungi ayat pito manginang napo sebulung, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau sedang berbaring, dan apabila engkau bangun. Baik kok kita macam mang dotinang neng dokoron siat tonga-tonga ni naidok nanakin bahwa sasitong na ngulu nala aporsea dang boy tarsirang sian hata ni debata. Dang boy lepas sian hata ni debata. Ketika disebutkan haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang. Walau tumpe si pataju rohamu namang dotinang. Ate dia kapangalahon ni anak kon. Alenunga didok nakin. Anda haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang. Terus menerus amang dotinang. Terus menerus. Marang sadi hari pe, marang di dia pe, marang tongon di bagasan kondisi wa, terus menerus amang dotinang. Terus menerus. Asa marti gabe terbentuk generasi nama biar mida debata. Menjadi generasi yang takut akan Allah dan yang tidak mudah untuk diombang-ambingkan oleh rupa-rupa apapun di tengah-tengah dunia ini. Dengan berbagai tawaran-tawaran yang menggiurkan dari dunia ini, maka kemudian kita sebagai orang yang percaya harus melakukan langkah antisipatif di dalamnya. Dengan apa? Dengan berdasarkan hatani debatana kinamang dot inang. Mengajarkannya terus berulang-ulang kepada anak-anak dan membicarakannya. Amang dotinang napo sebulung, kami mengundang buat kita ketika ada pikiran-pikiran nama ceuli sehubungan dengan tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Walau tu ngadong aka ideta, pikirata, bagaimana membangun itu amang dotinang, pengajaran iman tentu kita terbuka untuk itu juga. Adorak sorapat huria deh.
Nah, unang dung idokon nang hudak kor kiat do misalnya tong dengi ai mo hita ulu do songoni ai mada nang songo kiat do hudok kon misalnya tong ai dung salpu do i baru mai dokon ai nang songono kiat do nang songono na hita unang be nang songono nate ale di pasahat mah boido marhiti utusan non boido marhiti aka situasi sektorta nang marhiti diskusi doot kami maka kemudian bagaimana kita boleh membentuk menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan dimulai dari keluarga tentunya merupakan gereja mini yang senantiasa terhubung dengan Kristus di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta sebagai halak naporsia. Alanya kemang lo tinang, selamat menjalani tahun yang baru ini, tahun penuh dengan rahmat Tuhan. Napi nasahat ini dibata, rap dohot ibana mahita, keluargata, songoni nang huriana akamang lo tinang, laho mardalan, rap dohot ibana di tengah-tengah ni ragam niaka galubang yang bisa saja kita hadapi dan kita alami. Tapi ketika bersama dengan ibana, kita tidak akan takut jalama biar ala hidup aduan ibana. Aku menyertai kamu sampai akhir zaman. Dang dibatasi oleh waktu, dang dibatasi oleh ruang, dang dibatasi manang dia pei. Tetapi mari kita boleh membangun iman kita, keyakinan kita untuk boleh tetap bersama dengan dia. Amin. Martang yang meta. Bapa di dalam surga, terima kasih untuk firman-Mu yang boleh menyapa kami pada saat ini, di mana firman-Mu mengingatkan kami sebagai anak-anak-Mu ya Tuhan, agar kami mempercayakan hidup kami, diri kami kepada-Mu saja, agar senantiasa berpegang teguh kepada-Mu ya Tuhan, apapun yang terjadi, sebab kami tidak tahu apa yang akan kami alami dan kami hadapi dalam perjalanan tahun 2026. Mampukan dan kuatkan kami, sehingga kami menyadari akan keberadaan-Mu, kehadiran-Mu di tengah-tengah hidup kami Tuhan, sehingga dengan demikian kami boleh senantiasa selaras seperti apa yang Tuhan inginkan dan Tuhan maui di tengah-tengah hidup kami. Jangan biarkan kami menjauh dari Engkau, tapi boleh tetap dekat ya Tuhan, walau di tengah-tengah pergumulan yang kami alami dan hadapi. Kami berdoa biar kiranya Tuhan yang menolong kami dalam setiap langkah dan perjalanan kehidupan kami. Biarlah Tuhan yang menuntun, baik secara pribadi, baik secara keluarga, baik gereja-Mu ini, bangsa dan negara kami Tuhan. Jangan biarkan kami berjalan sendiri, tapi hadir dan tinggallah bersama dengan kami ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, melalui persekutuan kami yang boleh kami lalui di sepanjang tahun 2025, ketika kami menapaki tahun yang baru dengan semangat yang baru, kekuatan yang baru yang dari Engkau. Mampukan dan kuatkanlah kami agar kami boleh melangkah, boleh merencanakan segala sesuatunya dalam kehidupan pribadi kami, kehidupan keluarga kami, kehidupan gereja-Mu ya Tuhan, bangsa dan negara kami Tuhan, dengan baik. Ketika kami sudah menata berbagai program dengan baik, maka mampukan kami untuk boleh melakukan dan mengerjakannya dengan pertolongan-Mu saja. Terima kasih ya Tuhan. Kami bersyukur untuk persekutuan kami para halado dan juga jemaat-Mu, yang tentu saja di masa lalu pasti ada yang kurang, namun kami hendak memperbaikinya di tahun 2026 ya Tuhan, supaya menjadi sesuatu yang baru, dengan semangat yang baru, pikiran yang baru, kekuatan yang baru yang dari Engkau Tuhan, sehingga kami boleh melakukan bersama-sama pelayanan-pelayanan terbaik, baik parhaladamu, baik seksi maupun jemaat-Mu,
ya Tuhan, untuk boleh melangkah bersama-sama. Terima kasih ya Tuhan, ajari kami untuk boleh mengenal kehendak-Mu, kemauan-Mu dalam perjalanan kehidupan kami. Ketika kami memulai start di tahun ini, di tanggal 1 Januari ini ya Tuhan. Hanya dengan pertolongan-Mu saja kami bisa melalui dan melewati semuanya ya Tuhan. Kami juga berterima kasih, bersyukur Tuhan untuk setiap pelayanan yang boleh dilakukan para hamba-Mu. Biarlah menjadi momen evaluasi bagi kami untuk boleh membenahinya juga, mempersembahkan yang terbaik lagi untuk kedepannya demi kemuliaan bagi nama-Mu saja. Kami bersyukur juga untuk kesediaan junior kami, ada Oscar dan Ripka juga, dan yang sebentar lagi akan menjalani ujian dan berangkat ke Tarutung Tuhan untuk tes calon pelayan. Biarlah Tuhan yang menolong, dan kami juga mendoakan bersama-sama agar apa yang mereka cita-citakan, rindukan boleh terwujud dan boleh mempersiapkan diri untuk boleh menjadi pelayan-Mu ya Tuhan. Engkau yang beserta mereka dalam perjalanan sampai dengan ketujuan dengan penuh sukacita dan kegembiraan. Terima kasih ya Tuhan, terpuji nama-Mu, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Tapuji Tuhata, Uhud Pasaton Peliata. Bye.
dosa na haposan mahita di nguluta. Jala di batama na paborhaton hita tu sude ulota di bagasan tahun 2020 namon. Ala di dok ibana do. Unak ko mabiar ayaw do donganmu. Unak ko bihaton ayaw do de batam. Au margogoin ho huhut mangurupi ho. Huhut manyopi ho marhite-hite siamun ni hati goraku. Ale Jehovah hodo de bataku seperti bulu Jauh balas liroha saleleng olumi ibadah haruran inasana uli ai di sarihon Jesus sudena ikuti alasan penuhan di Yesus Tuhan di. Tatangnya koma piliata, tu ada panibata martang yang mahita. Ale di bata manamin di banugijang hodo harorani saluhut si lehon adinggan dok naso libasa na malutus. Upasat ami masian na nilomitu ami pilihan nami tuho. Say calom may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa para siyang kami pilihanon. Pati buluhon na racomo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Uhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tada kami godang ni silenon mitu kami. Asalam birgira man do moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi tundiru di pamataku osadohot guguki rudi saluhut artaku upasahat ituho yasun satokudo. Ale Tuhan di bata na somar mula na somar patsohotan. Di bata na manoktong rodi sa liling nililing na. Naso ulo suda dua kataumu jaladang marpa pulatan aka ari-arim. Ale jepek jala nagabur salpu do tahun nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami. Aldang salpu yang goasi ni roham. Di baheni upuji hami ho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala ni godang niasi ni roham na pasat hami tubona ni taunon. Bace godang do dengga ni basam hucalo hami manipat tahun na salpui. Cala huingot hami doi sadarion. Ope moliate marohanami tuho ala di pangulu jali ramoti ho kami. Di leon ho si pangandot parulusod di hami. Cala di paspasu ho na niula ni tangan nami. Akup ni di leon ho do hasonangan tuluat nami. Cala di palua ho do kami sian parmaraan. Cala di ramoti ho do kami di hagugutan. Toktong do di leon ho barita naulii. Manodangi hami asasanga hami paubahon rohanami. Akup ni di leon ho do apulabul tu na marsak. Tu na matean aso nang madeli na sida. Molo hingot kami sudah pambayanan nami di tahun nang salpui. Na maila do kami nuaing maradopon ho. Ala jut magopo arera nami dohot asini roham hubaik kami. Oppe, bitsan di salpuhon ho nuaing tahun nang salpui sian kami. Salpuhon ma sude pambayanan nami na hurangi, jala sesa sude dosa nami. Say hukupi ma pambayanan nami na hurangi marhite-hite asini roham. Di bati hodo kami manipat na sa taon ni, jala di ida hodo lan na somar parbue na dinggan di tonga-tonga nami. Say unang jolotaba, say pasobo mahami mangulu, ang giat marparbue na dinggan hami tujuluanon. Kuparhatopot hami do sudea sini roham,
jala di bagasan hase repon dohot uduk ni roha dohami nuaing mangido tuho. Sahat tuho mahami osude. Sai togu-togu jala ramoti mahami osude. Sai togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taunon songoni di ganupari. Asa pujian nami ho di tahun naroon. Patuduhon maganup hari tuhami dalam sidalan nami dohot ulaun siulon nami. Sai pasu-pasu mahami cupa marpungu di bagasmon. Di parsikolaan songoni dohot di bagas nami be. Sai tupahi sude parjamita. Pangajari dohot na patureho na marsahit. Songoni dohot na pinasahat tunasida. Sai ramoti mana manggom-gomi hami. Tatak masalut na tarsosak. Na pugos na dangol. Na somarama na somarina. Na nilean ni halak. Unang luas na sida ho na rupa. Ale patuduhon matu na sida siniroham na somat sohoti. Asarap marasirohami sugot dia sonangan di labungmu. Di inganan nahot. Ala ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Aliaman amin na di banwa gijang. Sai binarbadia magwarmu. Sai roh maharajonmu. Sai saut malomon di roham di buana tongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadar nanguluan siap hari. Sesa marusanami songon panesanami di dosa dongan amar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di bakasan dami jalama pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jal ramoti Tuhan de batamaho. Di sondako tuh de batama bohina tuho jal asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorma damena tu todim. Oras madihita, selamat tabar madihita. Amang do tinang hujo hami manon, biasa na hita disan, ada di somma marjalangan. Hami do inang, hala inang, songoni do akadongan parhala do teh. Rap mahita di juloon, hut manon ni padnuende, dohot rapma tuhami yang kinami dohot iboto nami Oscar dohot Ripkada. Tatangnya kon mamang do tinang, saya tulus mah di ujian nasida gawe calon pelayan di julom mak. Jehovah pangurupi di siulaon mi di lehon pos di roha di kanupi dang pesi patagagu apor Sudenariko
susi manang di dia peau tok tong hui ngoti tiur marsinondang hidoni higil ni Jesus tok tong marsinondang panondang doa tutu ikon hobas mangurupi akan nagalei jala burju makobasi songon tuhatahi tiur marsinondang idoni higil ni Jesus tok tong marsinondang panondang doa tutu Tuhan nurupi mau saja rohaki asa marsinondang au honaing tiruoki tiur marsinondang idoni higil ni Jesus tok tong marsinondang panondang doa tutu tiur marsinondang idoni